Happy birthday, Jen. Happy birthday. Happy birthday, Jen. Tapos huwag mong itapon. Gagamitin ko pa. Sa mukha. Ano gusto nila? Daratang ing lagyu ning Ginu. Kasanting na pangalangka karing kabundukan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kakaluguran king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnanagnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Keyang kaluguran. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, maulaga kami keka uling alang kupas mung pagkatiwala kekami ing misyun ning pamipakilala king lagyu at lugud mu. Pasiknangan mu kami king kekaming kainan, ipayabut mung apilasa mi ya ing mensahe ning ebanghelyu ban king bakas nang Jesus a Anak mu, ayatad mi ing kekang sala at lasa king yatu, at kambe ning maragul a tula agampanan mi sana iting katungkulan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, dakayanan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat yu la ring pibale-bale yu karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggiang saupan ding kamag-anak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo ning abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu, ban iligtas da kayu. Ing pangayatyu ku kekayu, yang maglualu king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu, potang manalangin kayu kanaku, potang maus kayu, makibat ku. Nung tuknang na kayung manalipit, manabusu, at magsalitang marawak, nung munye kayung pamangan karing danupan, at saupan ding atyu king pamangailangan, kanita, ing dalumdum a makapadurut kekayu, miyalilan king sala na ning kaugtuan aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Ulitan tamu. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Metung yang sala king karalumduman para karing taung banal. Maganaka ya, mapaglunus, at makatuliran. Mapalad ya ing taung mapamaram kualta at mangabiayan king pipawasa na. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap at parati neng ganakan. E ya tatakut tanggap king e mayap a balita. Masikan ya kapanaligan at king Ginu manalig ya. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. E ya maliligalig ni mitatakutan man. Makasiguradu yang akit na lang masambut ding keyang kasalang. Makabuklat ya gamat karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap, manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kanitang linatang ku kekayu, kapatad, ban ipanaral ku ing makalihim nang katutuan ning Dios, e ku migsalita king mangalalam a amanu o king mangatas a kabiasnan. Uling sinabi ku king kanakung sarili, ing kalingwan ku ing sablang bage, kabang atyu ku busal yu. Subali mu kang Jesucristo, at lalung-lalu na king kamatayan na king krus. Mayna ku inyang dinatang ku kekayu, at gagalgal ing mabilug kung katawan king takut. at ing kanakung pamagsalita at aral, e la mibie kekayu king makayaman nang amanu ning kabiasnan tau, nune king patutunan ning Espiritu at upaya ning Dios. Uli na niti, e manalumpakan ing kekayung kasalpantayanan king kabiasnan tau, nune king upaya na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itangan ku. Aku ing sala ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, ikayu ing asin ning yatu. Nung milako kalat ing asin, makananu mu pang abalik ing kalat na? Ala nang kasilbian. Inya miyugse na mu king lual king daramusakan da ring tau. Ikayu ing sulu ning yatu. E ya malyaring isalikut ing balen a makatalakad babo ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu, kaybat takpan ya mu king metung a panakal. Bagkus, ibili re iti king tune nang tumpakan ba yang munye sala karing sablang atyu king bale. Makanyan ya naman sukat munye sala king arapan da ring tau ing kekayung sulu, ban keta, panakit da karing dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atyu banua. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan sabla. Ing bulan na pu ning Pebrero, bulan de ring pusu. Ing bulan na ning Pebrero, makatalaga ya siguradu anting bulan da ring pusu. Iti bulan de ring romantiko. Ding mikalugud pu, ding aduang taung mikalugud, atin la pung pet name kaniting bulan. Atin lang piyausan king metung at metung. At nanu ya pu iti? Nanu ya iting pet name a piyausan da ring mikalugud kaniting bulan da ring pusu? Ngana niti, "Happy Valentine, dear." Karing aliwa, mas mayumu ya, "Happy Valentine, sweetie, baby, honey." Matimyas ing pamiyausan da ring mikalugud kaniting bulan. Malambing ya pin naman pu ing makanitang amanu kesa king sabian mu king taung kaluguran mung, "Hoy, happy Valentine keka." O, ining rosas mu. O, ining Valentine card mu. Nung lugud ing papasyag mu, nung lugud ing papakit mu, nung lugud ing pawaga mu king taung kaluguran mu, dapat babage mu ya mu naman ing amanung yayaus mu kaya. Ale? Halimbawa, "O babe, mimingat ka." "O darling, tara nang mag-jogging." "O sweetheart, o darling, keni na ka, mangan tana." Mas malalam ya, mas matimyas ya king amanung sisuan. "O Jo, kaluguran da ka." Ala? "O Jo, kaluguran da ka." Matimyas, mayumu ya. Kadalasan ing pet name o ing piyausan da ring taung mikalugud. Bakit? Uling mayumu ya mu naman kasi ing ulaga na ning lugud da king metung at metung. Atin ya mu naman pung pang-Valentine pet name. Ing Ginu, king mebasang ebanghelyu karing kayang disipulu at makanyan mu naman ngeni king balang metung kekatamu. Ing kutang, nanu ing sinabi nang Jesus karing kayang disipulu? Nanu ing pet name na karela? Ngana, "Ikayu ing asin ning yatu." Apansinan yu pu? E la mitutugma, e la pareu. Nandin ing amanuan ku kekayu, timyas, yumu ning pamiyausan karing taung mikalugud. Ngeni naman ing pet name na ning Ginu karing kayang disipulu, asin. "Ikayu ing asin ning yatu," ngana, asin, ne pu? E mayumu, e sugar, ing pet name na karing alagad na. Subukan ta ne man mu pu. Iti ing amanuan na ning Ginung Jesus karing kayang disipulus. Subukan ta ya, iti ing amanuan nang pet name. Asin kanu. Halimbawa, "Ayo, mengan na ka." "Ayo, mengan na ka," ngana keka ning taung kaluguran mu. Ing buri na palang sabian ning amanung ayo, "Ayo thy salt, mengan na ka." O kaya naman pu, gawan tayang medyu sweet, ne pu. Halimbawa, "Be, keni na, magkape tana." Matimyas ya, be. Ing buri na palang sabian ning amanung be, "Alubebe." Pwede ne, ne pu, malyari ne. Dapot e wari pu, malat ya ing asin. Ale? Malat ya ing asin. So, buri na bang sabian niti na malat ya mu naman ing lasa na ning lugud na ning Apung Ginu kekatamu? Kasi iting pet name na, malat ya. So, buri na bang sabian nita, ing pawaga na niti ngeni kekatamu, ya pin ing malat ya mu naman pu ba ing lasa na ning lugud, ning pakamal na ning Dios king balang metung kekatamu? Ngana pu kasing mengamanu, "You are the salt of the earth." Asin na kayu ning yatu, ngana karing alagad na, karing kayang disipulu. Pang-Valentine message ya pu, iti ing amanuan na ning Ginung Jesus king mebasang ebanghelyu, karing kayang alagad at makanyan mu naman ngeni king balang metung kekatamu. Bakit? Uling mitulad ya, saktu, king bulan na ning Pebrero, ing kutang, makananu ya pung maging amanu ning lugud ing asin? Makananu ya pung maging kalasa na ning pusung sagradu ing asin? Makananu neng kalasa ning lugud na ning Apung Ginu ing asin? O, iti ing kutang tamu. King malagwang pamangamanu, makananu ka, makananu kang maging asin na ning yatu? Makananu tamung maging asin na ning yatu? Adwa pung puntu, adwang paralan ing amanuan na ning mipasag a ebanghelyu. Mumuna, makananu tamung maging asin ning yatu? Maging asin na katamu ning yatu, potang sasamut taya, ne pu? Sasamut taya ing Apung Ginu king yatu. Itamu ing panyangkap na, ban kanita ing sabla-sabla mikalasa. Ulitan ke, ban kanita maging malino ya. Sasamut ya ing Dios king yatu. Itamu ring panyangkap na, ban kanita ing sabla-sabla mikalasa. E ya maglasang Apung Ginu ing yatu nung ala tamu. E ya maglasang, Apung Ginu, ing yatu nung ala tamu king uli tamu, uling itamu ing panyangkap na ning Dios keti king yatu, uling itamu ing panyangkap na ning Apung Ginu keti sulip, iya sasamut taya king yatu. Sasamut ya ing Dios king yatu, itamu ing panyangkap na, ban kanita ing e gana-gana mikalasa, mumunang paralan, ban kanita maging asin na katamu ning yatu. Kadua, tahimik ya mu pu. Banayad ya mu pu at alang bulad, ne pu. Ala yang bulad na mikakalasang Apung Ginu ing yatu king kapamilatan tamu. Tahimik ya mu. Ala yang bulad mikakalasang Apung Ginu ing yatu king uli mu, king uli mu ikang tau. E maglasa ing e melaso. Mengari yang asin, e me man mo apansin. E ya maglasa ing e melaso. Mengari yang asin, e me man mo apansin. Itamu ngan pu, balu yu, kasing ulaga tamung asin. Lalasa ta ngan Apung Ginu ing balang metung kekatamu. Ngaku pin pu kekayu, ala yang bulad iti. Tahimik ya mu ing asin. Ale? Tahimik ya mu ing asin. Ing asin aliwa ing sarili na, ing panyaus na pansin. Ing asin, ing panyaus na, ing maging epektu na karing sasangkapan na. Ing asin, aliwa ing sarili na, ing panyaus na pansin. Ing asin, ing panyaus na pansin, ya pin ing epektu na. Alimbawa pu, potang takman me ing nanumang pamangan a misangkapan king asin. Potang takman me, alimbawa, ing nanumang pamangan a misangkapan king asin, e mu namang sabian, potang tikman me makanyan, sabian mu waring, "Kanyaman na ning asin," nga mu. Ali. Potang takman me ing nanumang pamangan a misangkapan king asin, siguradung ing sabian mu, "Kanyaman na ning balot, metung pa. Kanyaman na ning french fries. Sali ku pa, murder ku pa. Kanyaman na ning balot, metung pa, agyang mitatas na ka presyon, metung kang metung." Hali. Ing lasa na ning asin, e ya pu para king sarili na. Nune ing lasa na ning asin para ya karing sasangkapan na, ing epektu na. Ne pu? Halimbawa pu, metung kang talaturu, metung kang teacher. Ing lasa mu anting metung a talaturu, ala yu king lesson plan mu. Ing lasa mu anting tuturu, ala yu king lesson plan mu. Nune ing lasa mu anting tuturu, atyu ya nung makananu mu lang tuturuanan ding estudyante mu. "Wow, madam, wow, sir, pangagaling da pu ring estudyante yu. Ala pung mibabagsak karela, mangatas la ngan pu akakua gradu king eskwela." Buri nang sabian nita, masanting, matimias, mayumu ya ing epektu mu karing estudyante mu. O kaya naman, metung kang barbero. Ing lasa mu anting metung a manurud. Ing lasa mu anting metung a barbero, ala ne man king gunting a tatalanan mu. Ali, ala kanita. Nune ing lasa mu anting metung a manurud, atyu ya pu karing taung ururan mu. Ita bang maglupa lang tau, kaybat mung inurud, maglupa lang mangalagu at mangasanting. Lasa kang mayap a barbero, nung masanting, matimias ing epektu na niti karing taung ururan mu. Paganaka pu, e ya mu pu pansarili ing Dios. Panyangkap ya. Ngaku nandin kekayu, sasamut ya, mas malalam ya. E ya mu pansarili ing Dios, sasamut ya. Makanyan ya pung panaral ing Apung Ginu, e. Antimong Kristianung asin ing balang metung kekatamu ngeni. Panaral ing Apung Ginu, e uling magaling kang magsalita, ali. Panaral ing Apung Ginu, e king pamagsalita. Nune panaral ing Apung Ginu, king kapamilatan na ning iti atyu king pamamie mung lasa. Lasa na ning kayapan king kekang pilubluban. Papunta karing kapara mung tau. Panaral ing Apung Ginu, e king salita. Nune panaral ing Apung Ginu, king kapamilatan na ning mayap a alimbawa. Karing anak, karing kaparokya mu, karing kakilala mu, karing kaopisina mu, karing kayabe mung susuyu at magserbisyu. Panaral ing Apung Ginu, e king sarili mung kapurian. Panaral ing Apung Ginu, e ban kanita makilala ka. Nune panaral ing Apung Ginu, ban kanita iti para ya king benepisyu at kapakanan da ring aliwa. Ngana ning Ebanghelyu, nung milako ya kalat ing asin, makananu me pangabalik ing kalat na? Apansinan yu pu, nung milako ya kanu kalat ing asin, makananu mu pa kanu ngabalik ing kalat na, ing lasa na? Buri nang sabian niti, anggat mabie tamu pu, samantalanan tamu pu ing kalat tamu. Anggat mabie ka, samantalanan mu ing lasa mu. O te yu pu lawan, kapilan ka pa maging mayap a pengari, kapilan ka pa maging uliran a pengari, potang ding anak mu mangatua na la, potang ding anak mu mengaragul na la, ala na kang lasa kanita, ala nang silbi pa kanita, ne pu? O kaya naman, kapilan ka pa sumaup karing taung mangailangan saup keka, potang maina na ka, potang e mu na agyung sumaup pa, ala na kang lasa kanita, matabang na ka kanita. Ale? So, buri nang sabian nita, ala nang kwenta, ala nang silbi pa. So, buri nang sabian king malaguang pamangamanu, e mu sasalikut ing kayapan mu. E ta pu sana sasalikut ing kayapan tamu, e mu sasayangan ing talentu mu. E mu rugu paburen mawawala na mu kabud ing ganaka na ning kekang pusu, ing kapagmasabalan mu, ing kapagmalasakitan mu. Balu yu pu, lasa ne ning Apung Ginu ing atyu king pusu mu. Lasa ne ning Apung Ginu ing atyu king pusu tamu. Buri nang sabian nita, ika ing asin na. Inya sana pu, ilage tamu ing kayapan tamu. Ban kanita, anggang e na na pu bulan ning Pebrero, siguradung maging pet na ka kanita ning Apung Ginu. Talakad ka ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ing Ibpa ning sala, ban tune tamung maging asin at sulu na ning mabilug a yatu. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ulitan ye pu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban sumulung ing lugud king yatu. Ginu, aduan mi ing ipayabut mu karing tau ing maygit a pamanalastas at ganaka king metung at metung, at ing lalung malaguang pamanyaup karing atyu king pamangailangan. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung mikamaragul a hustisya king yatu, ipayabut mu karing gubyernu at karing opisyal pampubliku ing dinan dang lugal karing manimuna rang parasan at pondu ing para karing kapuspalad ning lipunan at ding alang obra. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung laganap ing kapayapan king yatu, ipayabut mu karing sablang bansa ing iwaksi ro ring amanung mitmung sama at banta ning benggansa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mikamigit a tula king yatu, ipayabut mu karing talatuki ning kekang Anak ing ipakit da ing pamakiramayan at lugud king metung at metung, ing maging tapat la karing karelang pamikaluguran at masabal karing aliwa karing komunidad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mikamigit a kasalpantayanan king yatu, ipayabut mu karing kekang anak ing mibie-bie la anting anak ning sala arapan mu, at king akakit da ring kapararang tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri, kapasalamatan nang Evelyn de la Rosa, para king aldo nang kebaitan Rod Kiwa at Alejandro Tungul, para king personal a kayadwanan nang Leila Abiog, Paz Suwing, Mary Manette Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, para king malagwang kapaldanan nang Ines Sunga at Anita Chodin, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran tamung masakit. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Norma Arce, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Ernesto Manag, Aquilina Pineda, Fernando Barameda, Mirna Sunga, David Diaz, Amado P. Garcia, Nazario Maniago, at ding anggang kaladua king purgatorio. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung kekaming Dios, ipanalangin mi ing sunlag ya sana king mabilug a yatu ing sulu mu. Numan anti ing letyan mi anting tau, bustan mung ding amanu mi at dapat ikablas da sana ing sala na ning kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kaming ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Ernesto, a inaus mung meko na keti king yatu. Ngan tining king binyag, mete la kambe nang Kristo, miragayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Nio ing kekatamung mayap a Ginu i Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Purian me Ginu, o kaladua ku, at lagyu nang lusub manal. Purian me Ginu, o kaladua ku, dalang na kekang tanggalan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Patawaran no ing sala mu, ing sakit pakayapan na ka. At ing bie mu king aurayan na, malugud malambis ya keka. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing kamuan na e kabangkama, ni parating mamansala. E no ablasan, e no tangkamalian, e na ka tapapatasan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pigkalub mu kekami ing sala ning kekang amanu at ing tinape ning bie. Agawa re sanang metung a balen ning sala ing kekaming kapamisanan Kristiano, ban munye pa tutu king kekang katapatan, lugud at katuliran keti king yatu. Tanggapan mu ing mapakumbaba ming kapasalamatan king aus mu kekaming purian mi ya ing lagyu mu at papanatili kekami kapamilatan ning upaya na ning sulu ning yatu, Jesus a Ginu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli para karing mapilan a kapabaluan. On Tuesday, February 11, we commemorate the memorial of Our Lady of Lourdes, also observed by the Catholic Church as the World Day of the Sick. In this commemoration, we continue our Triduum in honor of Our Lady of Lourdes until Monday, before the 6:30 evening Mass. On the feast of Our Lady of Lourdes on Tuesday, February 11, we shall celebrate the Eucharist at 6:30 in the evening, primarily for the sick, the infirmed, and the aged. May we encourage our parish community to bring to this Mass our sick and old relatives and friends who will be prayed for and blessed during the Mass. Another, the Saturday Youth Choir is open for the recruitment of their members. Interested person may inquire in the office for further details. Lastly, the Christian Family Movement, with the desire to participate in the evangelization of more families in our parish through its various programs, is having a fundraising project called Raffle for a Cause. The grand prize is a brand new, the MG ZS car. Ticket price is 500, and it will be raffled on March 25, 2020. CFM is seeking your generosity in support to the implementation of its programs. The car is presently displayed in front of our church for you to see. Please buy your ticket now. Thank you, and may God bless us all. Sincerely, in Christ's name, signed, Amor and Bioli Espiritu, the CFM Parish Chair of Saint Jude Thaddeus Parish, signed also by Jimmy and Seni Castro, CFM AABP Pampanga. Dakal pung dakal salamat. Talakad ta pu para king pamupus a bendisyon at panalangin. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing lugud tamu maging kalupa na sana ning asin a babie lasa at ulaga king bie. Ing pamibie-bie tang Kristiano maging metung sanang sulu karing mabibie king karalumduman. Amen. Ding komunidad tamung Kristiano maging balen no sana ning sala a mayayakit king makarayu anting tanda ning ing Dios mabibie ya at magobra busal ning kayang balayan. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.